What's up? What's up? Are you gonna run into me? Are you okay? Wait, are you okay? I'm good. Dad, I got it on camera. We're good. It was an accident. You fucking honked at him and then you fucking ran into him. It doesn't matter what's going on. There doesn't need to be violence right here. If people got hurt, then call the cops, but there doesn't need to be violence. All right? Ran into him with the I car. understand, but it wasn't on purpose. Everybody Yeah, he did. He honked at him before he did it. Maybe he did, but he still didn't hit him on purpose, right? Everybody, are you all right? Can we clear the air? Okay? I understand you're pissed, dude. I ride too. I understand how it goes, but you can't be assaulting somebody, though. You can't be Alright, I headbutting did, and I just yourself. buckled my helmet. I understand that, but that's going to throw you in jail. You can't do it. Okay, You got to protect yourselves in this. you're right. But there's no reason to run into him. There's not any reason. You fucking honked at him, dude. I know I honked at him because you were sitting in the middle of the road in a creek. You didn't give me a chance to move. Oh shit! Oh, what the? What's that about? What the smell, y'all? Monsieur,
l'a mal tourné cette histoire. Stanna, vänta! Vad håller ni på med? Vadå? Vad fan håller ni på med? Vadå? Du kör inte som en jävla idiot bort på våran tomt, va? Nej, det gjorde jag inte. Det gjorde du visst det? Nej. Det kan vi ge dig fan på! Nej, det var ju han som låta framför. Det gjorde det bägge två, jag stod där nere. Det springer både ungar och allting där nere, va? Du såg vad som hände nu? Ja. Nästa gång så jävlar! Fattar du det? Fattar du det? Ja, du behöver inte köra in i mig. Det kan du göra fan, för du kunde stanna. Ja, men jag fattar. Försvinn ifrån min mark, säger jag. Jag ser aldrig det mer igen. Och vem fan är du förresten? Vem är du? Du behöver inte köra in i mig. Ja, försvinn ifrån min mark. Du behöver inte köra in i mig. Du hörde vad jag sa. Ja, men jag ska åka. Jag kan nypa dig en gång till. Nej. Nej, försvinn då. Jag vill aldrig se dig mer. Hörde du vad jag sa? Ja. You know splitting lanes is legal, right? You know splitting lanes. You know splitting lanes is legal. Fuck off. Bravo. You want to get fucked up? Hure Blödsinn ist das. Das ist ja wahnsinnig in Abgasschleudern. Ja, ja, die Schultern zucken, das kannst du fahren. Du kannst nichts dafür, du musst so ein Töffel nicht kaufen. Völlig idiotisch. Völlig idiotisch. Mensch, du machst solchen Scheissdreck. Heute solche blöde Töffel und noch mit einer Kamera. Wie blöd ist man eigentlich?